Where my phones? Oga, wait first. Where my phones? Oga, wait, Where phone? Where money? Where my phones? As e small like this. Where my phones? Wait first now, Oga, wait first. Wait, No, Oga, wait, stay there, stay there, stay there. If you stand up, eh? If you stand up, stay there. Where my phones? Oga. Where my phones? Where him phones? No dey oga me. Where is his phone? For immediate case, I don see am. Me, I'm not here now. No vex, Oga, no vex. Yeah, see me no vex. Hello guys, a girl at Crazy Mama, and I'm here with Ify Brown. Okay guys, Ify Brown actually, he get one complaint wey he carry give me, you know. He be boss on his own, then you say, what do you deal with, please? Phone accessories. Phone accessories. So he contacted me and he talk say him boy wey he keep for shop because he was not around, he traveled during this festive period. So he travel, as he travel, as he come back shop, he notice say things don empty for shop and the guy, the sales rep, is nowhere to be found. Abeg no vex, I no fit talk everything, but I wan make him explain to una better. Okay, the thing na something wey be say I no even fit know how I wan even explain am. Number one first, I wan first see am first, then I go know from where I go start. I return the other day, I discover say my shop dey empty. As in, just like where person dey, this na something they don plan for a very long time. My phones, a lot of them, pack them comot. Mostly the iPhones. The one wey dey pain me na iPhones dem wey dey there. Wey dey, I just, that phones dey just come in like 2 days before that day. Pack everything comot. As in the shop, just keep am. And where e dey pain me, just write notes for there, tell me say goodbye or whatever. Like, e get like wetin somebody just plan already. So now I don get information say him dey around. So I no know how he want, because he must bring that phone. He must bring my money. Because I no go fit dey business wey I dey do for dey try to survive for this town. Person, small boy, where I just decide say, okay, say make I just put trust for am, come empty my shop. Okay, see, no wahala. You know, me and you, we don discuss about this thing before now. So I'll call him. Though we've been chatting, me and the guy, we don dey chat since. We dey chat based on relationship level. Now, I wan tell am now say I don enter road. Because already, I don call am already for phone, tell am say I dey come inside. He say no problem. So now, you go hide. You hear me? Camera, please, you hide too. Yeah? Immediately you see am, you know what to do. Oh, no be problem. Okay, no problem. I'll have to call him. Please, where's my phone? Oh, this phone is awful. I need another phone. Oh no, take this one. It's not on. Please give me the other one. Thank you. His name is Mike, right? Yeah. Okay. I dey call am now. Hello, Mikey. Hello. Mikey, I'm actually at your street though, so I don't know. You have to come out. Okay, you don reach? Yes, I don reach. You go try come out, abeg. I no dey too conversant with this environment. No, as na the boss, I go dey with you. Hope you know wetin me and you don discuss o. No long time o. I no dey waste time. Na sharp sharp, straight to business o. I dey come, I dey come, I dey with you, babe. No worry. All right, no problem. Thank you. Please start coming out. I dey Emenike, I think Emenike Street. Yes. Just wait for that junction. I dey come, I dey come. Just wait there. Okay, no wahala, I dey wait for you. Chai. Okay, let's go. Come, you go hide. You dey hear wetin I talk? No problem. Okay, let me call him. Where you dey now? Come. Where my money? Oga, where my money? Oga, wait, wait, wait. Where my money? Oga, sorry. Where my phones? I no kill am. I know, I know. Where my phones? She's Oga, sorry. God punish you. Oga, wait. Oga, wait. Who be Oga? Who be Oga? Sorry. Sorry. That catch me. Eh? That catch me. My phone dey enter my shop. Oga, fire you. Where my money? Oga, sorry. Wait, wait, wait. Oga, wait. I know say you dey vex. I know, I understand. Why you go go steal your guy accessories, sell am, run comot for shop? Even I no, no, I get mind. Shut up your mouth. You dey forget mind. You dey forget mind. Oga, sorry. You dey get mind. You dey set you up. You dey get mind dey talk say you set you up. Oga, wait first. As e small like this. So, you don hear woman voice now, you come out. I dey call you, you no dey pick my call. Give me that one first. Oga, wait first. Oga, Oga, wait first. Oga, my phone. Na people like you, na dem dey call people bad people. Oga, wait first. Shut up your mouth. Shut up your mouth. As e small like this, wetin that money do? Small like this. You get mind dey talk say me set you up. No. Where my phones? Oga, wait first. Where my phones? Oga, wait, wait. Where phone, where money? Where my phones? As e small like this. Where my phones? Wait first now, Oga, wait first. Wait, no, no, wait, stay there, stay there, stay there. If you stand up, eh? If you stand up, stay there. Where my phones? Oga. Where my phones? Where him phones? No dey oga me. Where is his phones? Where him phone? You wicked. Oga, wait first. Sales rep, na wetin you be? Wait, I go explain. Na chair, Oga, wait. Oga, I go explain. Chair, Oga. Sit down there. Somebody hard earned sweat. Make nobody employ you. Wetin you use the money do? You very wicked. Shut up your mouth. If you talk now, if you call am wicked, sit down there. I go slap you join. I go slap you join. At your age. Oh God. See, Oga, I use the money. I use the money go do something. Just give me. I trust this boy. I trust am. Say make carry am like my own brother. I use Get. Sorry. Chey, Oga, chey, Oga, no. Hello. Oga, no vex, Oga, no vex. Nonsense. Na people like na make people dey call person bad people. I dey for immediate case. I don see am. Me not here now. Oga, no vex. Yeah, see me no vex. Shut up your. Me not here now. Shut up. Shut up. Okay, no, no problem. If I slap you, if I slap you, you don't beat am again. You don call police. No beat am again. Make dem come pick am. Stand up. Why you, stand up, stand up. Explain tire. No evidence. That is small reach. Wetin that money do? Make dem come pick you up. Nonsense. Come on, go. Eh, just make I come that side. Very wicked. I go blow you. I go throw you punch now. If you tell, I go punch you. No dey tell me make I move it. I go slap you now. Come on, move it now. I get my finish. I trust you. Abeg, abeg. Okay, wetin I do you now? Wetin I do you? Abeg, abeg. Wetin I do you? Abeg, Oga, abeg. Na wetin say make person help person. Wetin I do you? No vex, no vex, no vex. Now you no go pass. Na woman you go use am carry you. Na woman. You no go pass woman. As e small like this. No, woman. Now, which kind story now wey fit justify this kind act? No vex na, chill, Oga, no vex. Can you marry? Na devil work, chill, Oga, no vex. American didn't you? Na devil, na devil. No call devil here. No call devil here. Because you get mind, you do this thing for. Vex, chill. Abomo dey go, you go, I know, because I don't know that one, you must bring am o. Chill, chill, I no go just stay like this, you go come dey spend all my. Chill.